Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ. Ялсемпе хуласенчи предприятисенчи тӗлпулусенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне сӳтсе явнӑ. Унсӑр пуҫне нарӑс уйӑхӗнчен пенси тӳлевӗнче пулса иртнӗ улшӑнусем республикӑра экологи тата ашшӗ-амӑшӗн ҫулталӑкне мӗнле ирттересси пирки калаҫнӑ. Ҫавӑн пекех информаци кунне ирттерекен ушкӑнсем халӑха кӑсӑклантаракан ытти ыйтӑва хуравлаҫҫӗ. Чӑваш Енре халӑхсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ, вӗсен хушшинче тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ҫапла пулчӗ Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелӗн калаҫу шӑнӑрӗ. Анчах та ку сисчӗвленмелли самантсем ҫуккине пӗлтермест. Республикӑра терроризма тата экстремизма асӑрхаттарас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ пулин те, иртнӗ ҫул Чӑваш Енре ҫакнашкал ҫирӗме яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. Специалистсем тискер ӗҫ тума пултаракан ҫыннӑн портретне те йӗркеленӗ. Экстремизмла преступленисене ытларах 17-30 ҫулти ҫамрӑксем тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ вӑтам пӗлӳллӗ, ӗҫлемест, ҫемье ҫавӑрман. Патӑрьел районӗнче те хирӗҫ тӑру сӗмӗ пулнӑ. Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ ашкӑнчӑксене вӑхӑтра асӑрхаса преступление сирме май килнӗ. Ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Асаттесем, асаннесем йӗркелесе пынӑ япаласене эпир малалла тӑсса пырас тесе пирӗн территоринче кирлӗ-кирлӗ мар экстремизм, терроризм енлӗ майсем ан аталанччӑр тесе эпир паян ҫакӑнта пуҫтарӑнтӑмӑр. Ку енӗпе район шайӗнче пысӑк мероприятисем туса ирттерсе пыратпӑр. Ку калама пултармас, лӑпланса лармалла тесе, ҫавна ӳлӗмрен те аталантарса пырас тесе нихҫан та шутламалла мар экстремизм, терроризм инҫе чикӗлешӗнче тесе вӑл пирӗн ҫумрах пулма пултарать, хытӑ та килме пултарать. Ҫынсем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитересси те часах. Апла пулсан ҫамрӑк ӑрӑва ача садӗнченех туслӑх вучахне чӗртме вӗрентмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев.